Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, akhir-akhir ini banyak sekali ya orang yang batuk. Ini dikarenakan faktor cuaca yang nggak mendukung. Jadi kali ini saya akan memberikan tips agar batuk bisa hilang dengan segera. Oke, sekarang kita nggak perlu repot-repot nyampurin kecap dengan jeruk nipis, baygon campur baygon, arten campur baygon. Pokoknya itu nggak usah lah, lebih bagus kita beli obat di apotek. Saya beli obat Comix, ini bagus untuk menghilangkan batuk pada tenggorokan kita. Jadi kali ini saya akan minum obat batuknya, dan setelah itu jangan lupa kita minum air hangat, biar kuman-kuman yang ada di tenggorokan ini hilang. Oke, saya buka ya. Wah, semrewing sekali permisa. Tenggorokan saya ini rasanya lega. Oke, minum air hangatnya. Panas sekali. Oke, karena masih panas, kita tunggu 2 menit lagi. Oke, sekarang sudah 2 menit. Nah, air hangatnya pun udah mulai dingin ya. Ini belum saya habiskan, jadi saya habiskan dulu ya. Alhamdulillah, tenggorokan ini saya rasanya lega gitu, macam magic. Jadi saya sarankan pada teman-teman untuk membeli Comix. Nah, harganya cuma 1000 perak ya. Kalau nggak mampu beli dah lah, mending minum tua aja dah. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum. Ingat, kalau batuk Comix aja.